Me a ungil el ta sils el mei er a rokui el chad er a Belau el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er kemam er a Kausisechakl. A kot e di bo kuchais el uasei a beches el okiak er kemam er chelecha el ta sils a Adelbai er a Kesoaol, a former minister, former senator, kom mlo sebecham el olengit er ngii el mei el kuk ngar er ngii a bebil er a tekoi el ki mo oumera el uasei ng sebechel el ngosukid e kede kausisechakl. E ngii a ungil el chodechosong el mei er kau e Ngirmang me a Mister Wilter. E a Kambes a ki mlo medengei el uasei ng ngar er ngii a siotai el rechad er a simbung er a beluu er a Taiwan el kuk ulengit er ngii me ng ngar er a ikrel Belau er chelecha el sils el kuk ngar er ngii a bebil er a simbung me a teletelel a urerel a simbung el blo el attend er ngii me a lemei e ng uasei kuk mei me ng olsisechakl er kid er a teletael me a klaumerang me a klausisechakl er tia el media er a beluu er a Belau. Me ng a kot er a uchei er a debo er a ngii di el subject er kid e Ngirmang e me kmu tia el techall el congratulate er a Limen Ngedebuu. A Limen Ngedebuu a mla er a job training er tia el blai. Ng kekerei el buik el mla er a skuul er a Palau High School e mle mengelengeseu er a tia el ureor e aki olsisechakl er ngii me aki kmal ungil a rengmam el mlo part er a telkib er a omesubel e ng a klausisechakl el mo er ngii e chelecha el mle sotsungio er a Palau High School. So on behalf er a TMC me kemam el ngar tiei, aki congratulate er a Mister Limen Ngedebuu. E dirrek el ngar er ngii a lmuut el ta er a rebuik el ureor el mei er kemam, Madison Ngedil, Madison Ngirmidol, el dirrek el ulureor er tia el blai. Aki semeriar er tirka el ngalek el ke blechoel melekoi er ngii Moses, tia el ngerachel a ta er a kot el klou a belkul el ngerachel er a beluu er a Belau. Me aki kmal somam el mesa clear tirke el tir a ulengeseu er kemam er a el mengedmokl er tia el ureor, e kemam a oumera el uasei tirka el kuk staff er tia el blai a ulengeseu er tir me aki oureng el uasei ulekum kom graduate, e lomolem a skuliu, e dobedebekii tia el TMC, e ta er a klebesei a tekoi er a media me a klou a belkul el mei er a rechad er a Belau el rokir. So congratulations on behalf er a TMC me a Channel 38. A ta er a kot el klou el issue el domes er ngii er a beluu er a Belau er chelecha el sils a tia el tekingel a kabelment er kid el kumerang el uasei kede kesai el chad er a kabelment, ng kesai el kabelment er a beluulechad a kakl a teblo el tekoi er a chelsel. O a kabelment er a Belau a diak a bo er a kempong, meskau a klisichel a llemeltem, meskau a beldukl el ngerechelem er a kabelment er kau, me a kabelment er kau el protect er kau, me ng diak a ngera el metemall el mei er kau, ka mo cherechakl, me ka mo betok a rights a llemeltem er a eungel a kempo er a beluu er a Belau. E at the same time, e ng ngar er ngii sel kuk ngerachel el ngar er a bita el uasei, e kid a mo meluolu a siukang er a beluu er a Belau el diak mdechelir me a diak mngesengesii. Me ng belkul a uasei ng sebechel a buik er a Belau el mokeroul er a tekoi er a siukang el diak el mekesakl, me a lechub e mokeroul er a tekoi er a kempo el diak el mekesakl. Ng di recently ng mla er a front page er a news el uasei a Reklai a di diak loltirakl er a kempo er a Belau, me a lechub e ng diak loltirakl er a due process, teletelel a beldeklel a ureor, e di odikii a chad er a ureor el mo er ngii. E dirrek el deluut el mo er a simbung e a Ibedul me ng mla rullii a osisiu el tekoi. E kemiu el terung a meketeketang el rubak me ng, e dirrek el mla ngurachel tia el kabelment er kid el rokir me ng, ka me kbeskau el kiung e Ngirmang el uasei ngera osengem el kirel sel e ng ak kora melatk er a rebuik er a Belau a bo loureor el mo er a rubekul Belau. E di mle part er a telkib e bak el ngak a kot ak meskemiu a klisichem er a eungel a uchetemel a llach. A lsekum ke oureor el mo er a klou el amt, e ng diak a sebechem el mo dik. Ng kirem el nguu a kot el warning, ongeru el warning, el llechukl el uasei ngera me a ngera ke tilemellii, e mo dik. Le lsekum ke di ngar er a melengel a cheldecheduch e mo dik, e ng ngar er ngii a dolekoi er ngii el telengtengil a national government el uasei grievance panel, uaisei. El sebechem el mekngtil a rengum el uasei ng dimlak loltirakl a llach tia el government e dikak. E ng mei el mong e te chudelii a rumtechei er kau, me a rumtechei er a merreder er kau, me a rumtechei er a government, me a rumtechei er a kerrekeriil. E kede mo kldibel e smodii el ng sei a llemeltem el ngar er a uchetemel a llach. Me ak kora di odektak aike kid el tekoi el mei el mer tiang, e meskau a Olkiung el Ngirmang, le ke dirrek el mla Ke mle, ke chad er a llach me ng betok el ngar er sei kid el grievances committee, kuk mla ngar er a bai mlekeu me ke medengei aika el tekoi. Kam kora, aki dirrek el cheldecheduch el ngar er isei, el kora chad el bar kesoal, e ki morrenges er kemiu me kemam el me ngar er ngii a kermam e. Kmal mesaul e Boraidung e kmal ungil sils el mo er a rechad el omes orrenges er tia el program e. A kumes er kau e ke ngar sel dua se ke kmal di nguu a martilong el di mlo er a bebul a dechei. El tirke el kausisechakl. Oi, le ng ua tia kid a ureor er a kabelment er chelecha el sils, a kabelment er a Belau, a kabelment er a rechad er a beluu el oeak a sengkio el temelilt er a rechad el mong. E dirrek el harau a tax el mong. Me sel lsekum a rechad a kuk mo oungerachel er a ureor er a kabelment, e a rechad el ngar er a eungel me a rechad er a beluu er a Belau el rokui a ouklalo er tia el kabelment me a oungerachel er ngii a diak kuk di el nguu a chad el mideklir er ngii el kubi er a chad e tomellii er a urerel me a ududel me a rokui el diak a ungil el uchul el ultebechel er a llach. Me a kabelment er kid el misisungii me a lechub e ng democracy el do. E a ngar sel lsekum a chad a mo telechakl er a telemall, e ng kmal ngar er eou el chad, e ng di merreder a kirir el kot el ochotii el mo er ngii el uasei, kau a mla tomellii tia el telemall, me ke mo olengull me a lechub e ke mo merek. E ng di kirel mo er ngii a techall, msa techall el uasei kirel smodii, le ta tia el ultelechakl a diak el mla er tekoi. Me ng ua aika el tekoi er a llach, omtemellii a llach, e a rebulis a mle osmerau me a kort, e ng di kot e ng kirel mo uasei ngera ulo omtilemellii, e ke ngar er ngii a techellem me a llemeltem el mo smodau, e betok a mo smodii, mo olto se tia el ultelechakl me a lechub e ng diak el mla er tekoi. Me a rechad el rubak el mlo er a kabelment el dimlak loeak a sengkio er a rebeluu. E mlo chad a kabelment el oeak a deruchelir a blirir me a siukang el diak loltirakl er a democracy, a lechub e ng tia kid el uasei ng mimokl a kabelment e mo udoud, a udoud er a tax er a rebeluu el diak el tax a klibillel. E dirrek el mo, e tia el, e ngii me ng dirrek el udoud, e a ngerchelel a ngar er a kabelment, el ngar tia kid el kabelment er a misisungii. Ng sebechel kuk di oba klisichel me ke sebechir a rengul er a chad el oureor el ngar er a eungel, e nguu el mideklir er ngii, le kubi er ngii, el diak bsa techall. Me ke mla bring up er sei kid el klou a ultutelel, le ng ua tia kid. A kabelment er a Belau sel lobeob, e a constitution er kid a bleketakl er a sel dulu el uasei ng Article 11, me a lechub e ng 11 el bliongel el uasei a state government, sel bo longedod a kabelment er ngii, e ng kirel oltirakl er a democracy, a mimokl el kabelment, e kirel oltirakl a udelidel el klebelau er kid me a oltirakl a siukang. Ng kirel ua tedobech me a tedobech er aika el state government. E ke mlo melekoi el uasei a reklang el uchul er a Noel nguu el mideklir er ngii, te kubi er ngii el oeak a tekoi er a ngor. E ngii mle director er a Melekeok Land Authority, mla mo etiu el buil. E ngii a di ngiluu el okerreu el mo er a blil el uasei ke mo merek. Dimlak kebsa techall el uasei ke ngar er a tilemellii er a uchul, ke msodau, tia mera el tekoi el diak. E tia el obis el ngar er ngii a diak el obis er a ngar er a bai Melekeok. Diak el obis er a kebliil er a Udes. Ng obis er a Melekeok, el director er a Melekeok Land Authority, el create el oeak a llach, me a udoud el osuk, a udoud er a mo er a kabelment er a Melekeok el oeak a tax er a beluu. Diak loeak a kebliil, me diak loeak a klobak. Me sei a uchul me ng klou a ultutelel, me ng dirrek el uaisei el kuk case er a Oreor, uasei ngike el director er a SOTL, ngka kid el chad el ua chad er ngii, a di mlo er a Guam er a Friday, e mei er a Monday night, e dimlak sebechir a merreder er ngii, e te uasei ke mo olengull, e a babier el mo er ngii a uasei, bla mo merek. Bla sei kid el, ke dirrek kuk mo oker el uasei, bo mdibus er a obis el ta el sils. Ng diak sel tekoi a Merikel el uasei ng AWOL, a llach a uasei ng AWOL. Me kuk di oba el sei kid, sei kid, kirem el di mo merek. Me ng sei kid a uchul, me tiang a uldesuel e kerior er chelechang, le ng mla mo klou a ultutelel a domes er ngii el uasei, a rechad el kuk sils er a kabelment el oeak a ngodech el rael. E kuk oeak a siukang me a deruchellel a blirir. E mo er a kabelment e kuk a urerir me a klisichir el kuk oltaut er a kabelment a oeak a klisichir a blirir. Me aike el dual a se, tiang ng diak el metach er a besul, me ng di a Adelbai a medengei, me a dirrek el mla mo, aki mla mo, me a mla kubi a bebil er a rubak, el tia kid ngii el rael. Te kuk ngar er a bab el rubak a di mle uasei ka kubi, el chebiruch el tekoi, e ng di te melemolem er ngii el ua kuk case er ngak. Ng mekerang, e a Ibedul a melsiich a Reklai, er a tekoi el dilu er a radio, er a chelsel Oreor, diak chelsel a Melekeok. E a Reklai a kongei el obals, e mle kmo er ngak el uase me a Reklai a kmo se ng diak, ng uase ng mo merek. Chelecha el sils, e ng uase a Ollek, a bedel a kesolong er ngak, a leko Ngirmang. El di lulim a rrom er a, te mo er a longshoremen, e te mo odersii a ngak el mo er ngii, e leko te kongei er ngii. Kuk ngera klobak er a beluu, a rechad a bo er a ta er a beluu, me ng ngar er a beluu a milil, me e kongei er a chad el mo rubak. Ng di ka hale, di kusisibii tia kid er a chelsel. Ak di medengelii a structure er a government er a Oreor. E correct er ngak a Adelbai er Kesoaol a lsekum ak mistake. A lsekum ng ngar er ngii a kora ua tirka el mo ndelengem er a klengirmang. Me ng mla er a kerrekeriil er a beluu er a Oreor el uase ngka kid a rechiungel, me ngka kid a rechiungel. E ng klisichel a governor er a Oreor el orreked a check er tir. Klisichel er a llach el ngka a udoud er a teksir a rechad. Me ng orreked a ududir el uase ng diak mo udoud el terung, ng di merekong el mo terrekokl er a blimiu el uase ng techa rubak. Me te mlo er a kerrekeriil, ak medengei el uase a Adelbai er Kesoaol a mle te part er sel. Me sel lemo terrekokl er a kerrekeriil e ng oderchii a governor er a Oreor. Ng harau er tirke el mlo kats er a kerrekeriil. Me a question er ngak a uase, e sel lekuk el uaisei, chelechang a governor er a Oreor, me tia el government er a Oreor, ngerechelel, ng diak el ngerechelel protect er a employee er a Oreor, e tirke el oureor er a sel, aika el molekoi el uase a Melekeok Public Land Authority a rechelel tia el government er a Melekeok. Me tirke el staff er a House of Traditional Leaders a diak sal sure, ng di kumerang el uase te staff er tia el government er a Oreor. E udoud er a tax me a udoud er a government er a Oreor, me sei ng diak. El a sel mdu el uase aika mistake, a governor er a Oreor, ng dechor er a keskelel aika me a governor er a Melekeok e mechititerir me te di bak. E tirke ng diak el directly el employee er a government er a Oreor me a governor, kirel mo er a daob el kirir tirka el chad a dang, ngera osengiu er ngii el terung. Kede kerir a Adelbai, kuk mla meloak, me kuk mla mo okeang, me kuk tengkua ula msang. Mesulang er a techall e, e bo er a idung kau me ak dilak el mle melechesel a convention er a Constitution er a Oreor, e ke mle ta er tirke el melluches er ngii. Ak remember el uase mle due date er a structure er a government el kirel Friday, e a Monday te overrule e otobedii a structure er a government. Ng mlo er ngii tia el uchetemel a llach el kirel ngii el supreme law of the land er a beluu er a Oreor. E a klobak a Ibedul ngike kid a ua el head of state, a lsekum ak diak keleuid. E diak domekedong er ngii el uase administrator, governor, er a klel. Until e mo er ngii a sengkio er a ongedei el rak, e te otobedii a, ngak a mle chad er a Olbiil, sei kid el kot el Olbiil er a Constitution, a sei ng kirel Olbiil a meruul er a uldasu el mo llach, e a rubak a klou a kongei me a lechub e te olutii. Te mle disapprove er ngii, a uchul me ng mlo er ngii a klauititekangel el mo er ngii a betutakl el kired el mo uase tia el uchetemel a llach a ngera a rubak a sebechel el oltobed executive order el mo kodir a llach e meruul a sengkio. After a 13 years e te mlo bleketakl el uase ng Olbiil a di ta el meruul a llach. Me ng kede omes aike kid el ua el trail er a omerreder, e kede mo metik er ngii el uase ng llechul el aike el ua el teletelel a government el ngar er ngii a employment, ua personnel, el ngar er ngii aike el guidelines el ngar er ngii. Se er a kot el mo, le ngar er ngak el mo Adelbai er a Kesoaol, e ng kldei tekoi ak tilong. Kot el soak el bo er ngii a aika kid el rules of procedure a de conduct er a ngii di el tekoi er a rolel a HOTL. E tia el di ngar er a meketii me a oktir el bo el kldei. Ng branch er tia el government el kirel ngar er ngii a guidelines er ngii kede ousbech. E sei kid e mo diak el melmut er chelechang. Chelechang te uase ng ngar er ngii a llechul a personnel regulation a ngar er a obis er a governor, tirke el rokui el udoud er tia el amta er a beluu er a Oreor. Me a dirrek el chimo er a kumes er ngii, mle soak el bo er ngii a se kid di bo ldingel aika el hamlet e kim iuai er a bai, bo lodengei el kmo tirka kid a mera el omtechei er tia el beluu. A kot er a Kesoaol. Me a lechub e ng mo er a skuul. Bek el rak e de mo se tirka kid a rubak er a Oreor. Tirka el mekekerei a mo bedengel el kmo se kede chad er a Oreor. Tirka kid a rubak er a Oreor. E aikei kora ua el dirkak bo lemengakl er ngii. E ng mo er ngii tia kid el tekoi er a compensation er a tirke el mle rubak er a uchei er a kbong. E mlo diak el udoud. Di sel bo er a chutemel a llach, me se ng mo kot mekill a uldasu el mo llach, el uase ng tela a ududir a rubak, me ng kora el harau er tir er a bek el buil, eru el Sunday. E ngike el, sel chutemel a llach, se ngike el mla nguu a kingellel, ngike a mo udoud. Ng di te mlo change er a llach el mo betok el taem el osiik a rolel e ng ngar er ngii a klisiich el ngar er a obis er a governor. Me se er a bo el bo klubak e bo el mo diak udoud, a kid el sechelik er a Moses a kuk dirkak declare el mo remurt el governor er ngii a otobed a kora news me a bo diak udoud. Me ng kirel mo bleketakl a llechul a government me a de ngar er ngii er sel bechakl. Le kubur er a Peter er chelechang a kmal mle kora loldubech er ngii el uase ngka. Peter Adelbai ngike el mle ngii a ua chief of staff er a Oh, and then House of Traditional Leaders. Executive director. Oh, e a obekul a mle Adelbai. Oh. El mo, kmal mechesang me te recommend er a Peter. Ka se ngka kmal ungil buil el ta tobed er a college e mo ungil. A dra news. Meluches a babier, me ng kid a ungil. Ng se er a bo el mo terrekokl a se ng di kal oureor, ak rirenges me ak mlo mekedong er ngii el uase ka mei me ouchais el ngera isei. Le ua ikel molekoi. Ng sebeched el di mekiis el uase ng mo dengua el mo er a ta er a rubak el se ng diak obo er a meeting. E ngii a mo er a meeting e diak obo. E te mo oldengchokl e kid a di medengei, Senator Toribiong. Kede kmal mengull er a merreder er a beluu er Oreor, kede blechoel 99% a di debengchii a luk. E ngak sel kuk bo kumtab er tia el case er ngak er a Ngerkesoaol, e ng sebechel di Ngerkesoaol e mesebechokl. Tia kede bo er a chelsel a beluu er Oreor e bo er ngii a meeting. E ng ngar er ngii a ruk temelek me a obekuk el ngar er sel tia el bo er a klobak. Ngar er ngii a Ngiraikelau, ngar er ngii a Rubasech, ngar er ngii a Rekesiuang. E ngak a renguk tirke el mo mesebechakl er ngak a lsekum ng tomes er tia el tekoi el kuruul er ngii a diak el cheleuid. A kuk cheleuid e ng di kuk bo lsekum tia kid el belsel a se mo diak obo er a Huriping, sei kid a blals. Okay, me ka le de bo er tia kid el klou el omelebek er ngii. Ng mekerang a dolamet er tiang. Le ng ua chief of staff er a beluu, chief of staff er a rubekul Oreor, me Peter Adelbai. Mekerang a dosebechakl er ngii, ng techa kirel mesebechakl er ngii, governor, ng Hal, dirkak bo, ngak a dirkak sebechek el mo er tir a question el ng dirkak bo el enough a information el lolekoi tirka. Kam kerir a kerik me kom de. A kerik a tia kid. Ngera el ngak me ka mle answer a ta er a question er ngak el uasei, ng dirkak el bo er ngii a llechukl el procedure er a rubak. Me uaisei, ng dilu el uaisei. Me sei a mle ta er a question er ngak. A uchul me ng locha ngar er ngii a telemall, ng diak a llechukl me ng kuk di ngodech er a bek el beluu, kuk sel sorir a rubak a rellii. Sei ng mle siukang er a irechar. Ela, betok el bla kurrenges er a remeduch el uasei, a uchul me ng diak doruul a uldasu el mo llach er a siukang. Ng mo er a mo llach, mo beot er a olbiil me a rechad el kakerous a rechad el ngar er ngii a amend er ngii. Sel amend er tia el siukang. E a di ngar er a klobak, e di a dedu, e bo el tekoi a uldasu. E sei kid a. Ng di a kumes a siukang a kot el ungil. Ngak a kuk klaumerang er ngak a ngodech er a Moses. Ng diak, a uchul a kuker sel ker, a tia kid a kerik. Le kom kuk di millekoi er a bitang el uasei ng sebechel a Reklai el fire er a ngka el chad el mle oureor er a Melekeok. A kot e ng soak el mo medengei el uasei, ng mle kera e hire er ngii. Ng governor a mle hire er ngii, ng Reklai a mle hire er ngii. A le kuk uaisei a le kuk medengei. Oi. Ngka el buik a mengedecheduch er ngak er sel ongeru el buil. E le ngka el governor a mle hire er ngii. Okay. Me a personal action er ngii, ngka hire el mo director er a Melekeok Land Authority. Okay. E a director, governor a mle hire. O, e a Melekeok Land Authority a ngar er a eungel a Land Authority er a Melekeok, el Reklai a chairman er a board. Okay. O, e a mle, ng dirkak kisa sel personal action el te mo er tirke a kmo ng diak a sebechel, ng di te uasei, governor a mle sign er ngii, a Reklai a dimlak el sign er ngii, me sei a ta er a uchul a mondai. Okay, sei. O, a dal e doltirakl a llach. Sei kid a uchul a kuk. O, moltirakl a llechul a government. Aika el rokui el state government. E ng governor a hire, regardless. I see. O. Le lsekum ke me ududel aika el teksel Belau el oltirakl er a unified budget, e ng governor a authorize el put a signature el mo er a personnel er ngii el rokir. Ng diak a kuk sebechir a rechad er a Ngerong el di mo dmak a legislator a hire er tir. Ng diak, kede process er ngii el mo er a chimal a governor. Me a question er ngak a uasei, e sel lekuk debak, ngike el governor a ng kirel mesebechakl er tirka el chad el bla le hire er tir, a dang di obir a medal e mechei el debak. Ng ua ikel lolekoi a Adelbai el uasei ng kirel ngar er ngii a teletael a llechul me a teletelel e ng chad a me soiseb. Me a llechul me a teletelel a chad a mo tuobed me a. A uchul e ng uasei ng personal regulations me a rules el provide er tia. A di problem a ua ikel lolekoi. A HOTL a diak tia el chikid er ngii. Me a Land Authority er a Melekeok me ng diak. Ng di government er a Melekeok a state a ngar er ngii. Okay. Tia el chikid a problem el uasei, sel lsekum, tia kid sel mondai el uasei, a udoud el omdoud er kau, me a government me ng ngar er a eungel, a government er a democracy. E kau kuk loia a rubak, a klobak el mei me a siukang el me soiseb er a baod er ngii. Ng di aika el rokui el orretel tiang a diak ludoud el kmo ngera el tekoi me a ngar er a bai Melekeok. Me aike el 10, 11 el kebliil er a Melekeok a provide a iosang er a rubak, me a iosang er a Land Authority, ng kmal sebechel di tir me mesaod. Ng di sel kmal tax er a beluu me aika a national government er a Melekeok, el mo clear a chad er a Melekeok el rokui, e a kuk chad el di soiseb el oeak a kuk klibillel, a diak el sebechel el oba. A dang di hal e question er tiang. In absence of law, er a ikel uaisei el tekoi, e kede mo er tia el cherrengelel tia el government. Uaisei. O, me ka hal e kulekoi kung, a uchul me ng ngar er ngii a problem el mo aika el mo saod. Kau me tia el kmal meketeket el uasei a problem a chad el part er a government el okiu a siukang. Uaisei? Uaisei, uaisei. E a constitution a recognize er sei. Uaisei. Uaisei? Okay. Uaisei. Sei a klisichel a ngar er ngii. Me a chad el mle hire a rechad el mo oureor er a osisiu el government. El dimlak loia a siukang. Dimlak loia a siukang, ng uleak a procedure er a government. Okay. A question a sei, ng sebechel ngike el kot el head of state or a Reklai el fire er a ngii di el chad er a government? Sei kid a question. Sei kid a question el bang. E a uchul tia el case er a Melekeok a kora hal, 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 hal. Le te sel, e ng dengchokl a governor, e dengchokl a Noel ngka el director, e Reklai a se mo. Okay, me a question, me a hal, me a question a remain el uasei, se ng oltirakl a llach. Sei. Ia, el a kuk governor er a Melekeok a se ng diak, ng dirkak, dimlak bo lemerek. Okay. Le tiang a oiseksik a betok el Ng di diak ludud er ngka el buik e diak. Me a governor a ua el bla el kengei. Le lsekum diak ludud er a governor a ngii di lolekoi diak ludud er a llach. Me a lechub e sebeched el uasei ng medakt er a Reklai el ua everybody else a Melekeok. Tia kuk ta subject, e ng di kulekoi er ngii a mla sei. Tiang a mla mo subechir a question er a sei. Ng techa immediate el supervisor er kau. Sei kid a kora el mo er ngii el tekoi. Le rokui el ureor er a government a beldukl el uasei ng techa ngerchelel el merreder er kau. A dang di kambedengei el uasei, ng diak el ngii kid a fire el beng hire, ng ngar er ngii a ngar er a bab el ua tia el klou el government, sel obo er ngii, e ngike el minister, ngii kid a hire and fire, ng di president a ngii a lak sain se personal action a mo er a national government, ng diak sebechem el mo. Me a belkul a dirrek el kakerous el system el ngar er ngii. Me a belkul a uasei kede merael er a Oreom. Are you saying uasei kede merael er a Oreom? Sel debo er tia kid el tekoi er tirka el rubak er a ikel obis el ngar er a eungel me a ongedei me a kubi me a hire a sei kid, e kid a kede ngar er a sel Oreom. Ka hal kuk ask, kede ngar er a otul a ibares. Hal kuk ask tia el question. Sel kurrenges er kau, e a cheldecheduch el melekoi er ngii a mdu el uasei ng dimlak a due process. Uaisei. Uaisei, sei kid a mle point er kau. Me a kulekoi er ngii a sei, ng diak a due process, le ng diak a reason er ngii, ng diak a uchelel el tekoi. Le ng diak a llechukl, omko ng ngar er ngii el procedure er a traditional leaders el uasei ng sebechel ngar er ngii a klisichel el fire er a ngii di el chad er a government, e ng ulekiu sei. Ng di ng diak sei, ng di debo er a siukang, e ngka kid el rubak a kuk melekoi el uasei ng sebechel a rubak a rullii. Ia. Ia, ia. Ia, ia, a siukang, a le debo er a siukang a diak el. Kora Melekeok a diak sal medengei, ng di a lsekum tirka el tia el ngar er ngii el system, uasei a governor me a president, a lsekum ng ngar er ngii a board me a commission er tir, e tir a appoint er a rechad, e mengai a consent er tir er a olbiil. Ng di chelecha Melekeok a dau se ngera el Reklai, ng kuk ua ngera a role er ngii sel, ng kuk dirrek sal mo medengelii a teletelel. Sebechel el kmo er a chairman er a board el uasei, kau me a chad er a board bo fire er a director, a lechub e ng fire a employee. Ng di sel kot el klou el E tirke kid a mo decide el mo fire, ng di diak el. Ng di sekum ngii a head er tirka kid el. Sel kot el klou el ker el kumdasu e ng kired el di oker er ngii. A uaisei, aika teblo el kakerous el government, te mla mo dmak el oureor. I see. Sel sekum ke mo oureor er a Koror State Government, le om employee er a rubak, me om employee er a remechas, me om chad er a ranger, ke employee er a government er a Oreor. Ng diak a lmuut el ta er a cheldecheduch el uasei. Me sel sekum te bak er kau el di dimlak loltirakl a llach, e ke mo er ta. Okay, la. Sei kid a question er ngak. E la ua Peter ng mo er ta. Ng di bak. E la Peter a kumdasu e ng kirel appeal el mo er a governor, mo olbiil, el uasei kemam review er tiang. Kemiu a part, e tele kemiu a omdaud er kemam. Uaisei. Kemiu a mle kongei er a personnel action er a HOTL el eko. Di uchul a ko se ng kirel ngar er ngii a rules and procedure. El msa klisichel a Ibedul me a soam mo er a committee el bo loruul. Mo er a chairman, uaisei. Le aika kid el question a di el a disagree er a kuk uldasu el uasei a rubak a diak a right er tir er tia el budget er a state government me a lechub e national, e ng diak el pay a tax. E a kumdasu e ng cheleuid. A rubak a lengar er ngii a kleblil, e tirke el members er a kleblil el rokui a omechar a krasorang el pay a tax. Ng di tia a kmal another subject er a another day. No, no, no. The other issue el mo er a part er a finance, me a mo er a another subject er a another day, el uasei, a kumdasu e ng sei. A bai issue er ngak tirka el chad el oureor el eko er kemiu. Sei a kot el ngar er a bab el issue el kired el. Okay, a uchul me ak di mo obengked tirke el rubak a di mo obengked a luk. Ngak a mla 10 el rak el chad el bar er a kesoak. Uaisei. E a kumes er kemam a ki di mo obengked a luk, sel sekum a ki kuk otobedii a uldesuam, e ng overrule er ngii a ua Ibedul, e a ki mo siukang. Di mo omengull, e melengmes, e a uldesued a mo choit, e. Diak lomengull, me a dirrek el dak le kau er chelechang tia el, me a sebechel uchul e kukubii er a klukuk. Kemiu a medakt. Ng diak kuai kau. Ng diak kuai kau. Ngak a dose ke mo merek er a klukuk. E a kongei el mo merek. Diak, me sei kid a. Diak a mle loleng er ngak el mo tia el dui. Kora medengei e kot el meleng er ngak. Alek te metii tia. Le ng sei kid a kired el tometii. Sel lomeeting a klobak er a beluu er a Belau, e te oumeeting el oltirakl a siukang. Le te klobak. That's their role. Sei a due process er tir a siukang. Sel lomeeting a government er a Oreor el oltirakl a Olbiil er a Oreor, te oltirakl a llechul a Oreor. A question a bai, the biggest question a sei, ng kakerous a omoureor el mo er a governor er a Oreor, me a omoureor el mo er a House of Traditional Leaders. A lsekum ke bik er a Oreor e a opportunity e mei er kau. E a kora sel ngar er ngii a obis er a governor le ng diak el sebechek el di bak er ngii a uas. Ng di ng diak el sebechek el oureor el mo er a rubekul Oreor le ng sebechel el di tutau el mekngit a osengek e te di kak. Sei kid a question el kumdasu e ng a rechad er a Belau el rokui a kirir el mo understand er ngii. Le ng Diak, ng ngar er a simbung. E le ki te lomes er a governor er a Oreor, e ng kmal melou el buik a ochelled el terung. E ng mo sebechel el mo er a director er a cultural affairs el uasei, mo er a suspension. E ng ngar er ngii a ungil el uchul. Le ng ngar er ngii a due process er a government er a Oreor el oltirakl er ngii. Ng di sel over a HOTL el uasei di oltirakl er a siukang, e sei kid a mo diak moluches er a rules of procedure, how to conduct. Ng di kede mo er a uis er a sel soal. Uasei el tekingel a rubak el uasei a siukang a kora besoel. A bdelul a omdasu e orrenges e mengar me, e sel lorael e ng diak el uasei ke mle kede merael, ng di mkiis sel merael. A di mle. E di sel basic er a siukang el kuk bla kurrenges er ngii er a betok el klou el uasei kede okiu a omengull. A uchul a kuker a Moses. Omengull er kau e ng kirem el return er a osisiu. Uaisei, diak, a kumdasu e kede mla metik er ngii el uasei kemiu el kom rubak. E mesaod er tiang, me ng chelecha el di kuk di denguu el mei er a rengak el omdasu, ak uasei, ng kmal tekoi el obo moureor el mo er a klobak. Le ng diak a llechul, sei kid a up to now, sei a bla kbetik er ngii. Omoureor el mo er a government er a Oreor, omoureor el mo er a president er a republic, ng di lodi kau. Ng ngar er ngii a chimal a government el protect er kau. Ng sebechir a lsekum ng ngar er ngii a telemellem, e mo olt el uaisei, e mo er a kerrekeriil, mo er a oloel. Ale, kid a ngar er ngii a process el obo er ngii. Kid a olel el uasei, ng diak di lebo er a employee er a staff. Me a rubak. E rubak a siukang, sei diak bo de touch er ngii. Diak di dirrek el, a lsekum te HOTL, a kmal di ngar er a teblo el tekoi. Ngar er a siukang, e ngar er a llach. Exactly. Uaisei, le ng HOTL tia brand new el obis. Obis el kirel ngar er ngii a llechul, se mekera te conduct er tia el obis. A ulak melekoi er a Moses el aika el lolekoi el tekoi. Ng ngar er ngii a problem er ngak er tia el tekoi. A Reklai a mla rullii sel tekoi, e ke kmo el uasei ng mla rullii. E a governor a ua ia sel silence er ngii a ua ia el accept er tia el tekoi. Exactly. Me kid kede ngar er a mesaod er tia el tekoi. You see, le ng locha ngar er ngii a agreement el ika kid el olengit a rubak el uasei ng silent el agreement el tekoi. Lsekum ng diak el mo chidas er ngii a governor el uasei tiang a mo uaisei, e ng locha ungil. Ng di kau ng diak modengelii sel kot el klou el tumutmengel a government er a chelsel el uasei Open Government Act. Mekerang a ngar er ngii a silent treatment. Se diak el applicable me a siukang. Diak, a kumdasu e se kid a, imo a subject el ki mo mera el uasei mle. Ng uaisei. Alek, se kid el teletael er a government, a question, el big question. Ng uaisei. Ng diak el sebeched el di answer er ngii in one day. Ng uaisei, ng uaisei. Me ak di nguu el mo er isei, e di meskau a techall me ke kmu soam e kede lmuut el mo er a next subject, e a de mo soam. Oi, ng soak el mengeteklii tia kid el ua el issue el ngak a dirrek el chelebangel er ngii. Ngak a uleker er a betok el meklou el chad e dirrek el mla rrenges a bebil er a tekoi el uasei sel omerreder er a chimo el ua Ngerkesoaol, omerreder er a beluu er Oreor, omerreder er a Belau, ng di osisiu. Me a le ua chimo el bersoe a bdelul a blo el di omdasu e melekoi. Se er a lemei, orrekul el ochellel a kldmul el rebluud el uasei a kulengit me a lsebechel el orrekuk bo lengemeldiil er a bar er a Ngerkesoaol. E ak di mle mereched el kongei. Sei a ko se le ngka orrekul el sechelil a klou el bar er a Ngerkesoaol, e diak bla bo lemetechar e kot a ng ua kuk bo kemedmei. Di uriul a lluut el mei el ochotii a sils me a taem e ak uasei, ng kora kmal, diak a kora telkib el basio el ngar er a techemtik el debo er ngii e ngka a ngar er a Meketii me a lemeteet el rubak. Me ng diak e mei er a bar er a Meketii. E ng kora di mlo se ng diak el sebechel. Me ak uasei me a kulengit er kau me sel ober er a Ngerkesoaol, e bo kdu sesei, losiseb a obekum el mo er a bar er kemam a rubak. Di mlei a okeim el kluk. Ng di se er a klibor er a Ngerkesoaol e tia kid e Moses. A kot el meringel a skel e kot el high value er ngii a gold. Diak a sebechel di rokui er a bo lengar er a value er ngii. Uaisei. Me sel lsekum a mengedecheduch, e lak msa el kmal di omes a ikel mekngit el tekoi el tiloked. E ka sei a siukang er kid, e a oltirakl er kid kede oba omengull, kede oba omengull, e di ngar er ngii a bebil er a tekoi el tiloked el diak el sorir. Tirke el sel blai a dilu el kmo sei, kede mo nguu a tirir el melai er a omeskak a okeim el kluk. A sei ngka a rubak er tia el beluu, e bechil tia el beluu, e kiei er tia el beluu. Di ngke dirrek a ta el bo rubak er a Ngerkesoaol. Me ak dilu er a Islander el uasei, ole ng di lobengkem me dirrek a ta el bo rubak. Di ngak a di mle er a ukum er a rechii, ke orrekul el uasei ng okeim el kluk, el di lomengull er a rubak el me soiseb er a beluu er a Ngerkesoaol. E kom a mo welcome er ngii. E a uriul e te uasei ki mo meskemiu a udoud, e ng di mo ta el tela el kluk. Me a kultngakl er ngii. Ng di uriul er sei a rechad el mlo loid a tekoi a rullii tia el kulekoi er ngii el mo mekngit el tekoi, me ng diak a deruchellel. E a ngak a Adelbai er a Ngerkesoaol. Ng ngar er ngii a chad el mle kiei er a Ngerkesoaol e tobed el mo er a Ngardmau, te mle me meskak a otobedellel, me tia kmal klou. Me ng ngar er ngii a kuk mle kmal kora buul, me a sesei el ngar er ngii er kau, meskak a okeim el kluk. Aike di a ua el kuk kumdasu aike a ngerchelel sel dengar er a beluu er a Ngerkesoaol, e kuk ngerchelek. Ng di sel mei er a bai er a HOTL, e bo sesei ngii me ng ngii a rokui er a chad el mle kesib a rengul er a tekoi, e diak el dul ngar er sel bai er sel taem. Ole, e ori mo er a lemei, olung chad el bai ka, tia kora metacherbesul, e ak suub a klil el ngar er a bai. Me ng uaisei, kid a chad er a Belau a di uaisei, me ng mo soad el mle bai er a ta er a chad, e kede mo er a tekoi el mo mekngit. Sei kid a uchul e ng mlo diak kurael el mo er a Huriping, sei a uldesuel a rubak. Sei a mle belsel. Sanction. E ng di uriul er a eua el buil, e te uasei, ng di bo diak mengemelai er a check er kau. Di kede udoud, me ak kuk tilbuk e di kongei er sei kid, le kuba sel siukang sei. Ngak a di bla kbebong er ker. Ngak a bla loleng er ngak el mo er tia el deruchall, me ak kmal ngeltengat. Ng di sei kid a, di sei kid el mlo cheleuid, me a start el cheleuid el mei, me a meringel, me a kuk lung ia, se di kuk udoud el mo diak. Ng di sei kid a klekakerous er kau, me a Peter. Uaisei. Le kau a diak a ngera, diak el sebecham el odars a ngerang er a cheldecheduch er a rubak er Oreor, le ki obals. I see. Ng di ng sebechemam el ochotii a uldesuam el kirel a Peter, le ki oumera el uasei a Peter a di ua ngike el chief of staff er a governor, di ua ngike el chief of staff er a speaker, el oltirakl a llach e udoud er tia el government, el udoud el eai el sikang er a ta el sils, e ng ngar er ngii a leave me a health insurance er ngii, me a social security er ngii, diak sei ng di kid a ngii diak el uchul a, diak el oltirakl a llechul a. I see. Oh, I see. Me sei kid a kora me issue el me soak a bring it up, e a kumdasu e kom mle touch er ngii, explain er ngii, di hale kuk ngii kid el mo er a next subject. Okay. Okay. Tekoi er a kemeldiil. Chelecha el taem e sel mlo merek el Sunday, e ng kllolem el kemeldiil a mla er ngii er Belau. Me a kerik el mei er kemiu el terung a uasei, tia el kemeldilled me a omengetmeklel a kemeldilled me a ng sobecheklid, ng obulid, ng oiseksektid, ng klungioled. Ka lomuchel er kau a chad er a Belau. Omdasu ng klungioled ng ikel others. Chelecha e a uchul me ng dirrek el mlo el uasei, ngera me a leaders a kuk di lmuut er tia el ta er a part a tekoi er a election. A tirka el ngar er a Olbiil er a Kelulau a betok el ududir el osuub. Me sei el mo er a kllolem el kemeldiil el okeim el kluk. E a kllolem e ng edei el tekoi. Ng di kid a kuk di kutsul a chad el mla retire me a ngerang, a mo meringel er kid el di osisiu el dengki el dousbech me a ralm me a sewer a kuk ngar er a ureor. Me ng kede simbai sei kid a bo lengar er ngii a ngelsengsed. Me a kumes e ng ngar er ngii a bebil er a kmal ungil me a sang el mla dubech, kldmokl, e di mo kldibel, e kuk ngudel a sesei el udoud. E kma Bibstu me ng ngar er ngii, me ng sei kid a kumes er ngii, sei kid a olekoi el kired el bai de blo er a beriou. Bo steward kid el ng dirrek ngar er ngii a di olek el tirke el mo sei me di do er a sesei el udoud, e ng a Bibstu e me ta. E te rullii el mo cheldecheduch, kemeldiil el cheldecheduch, me ng mla klou a udoud, e ng di merengelai er kemam el oltoir aika el ngosir a rechad el mle er kemam. Me a subed a dirrek el kuk kora kmal mla mo mesubed el, me kede mo obes mo se tirke el mlo diak el medung tir e di mo tang el di, me er a masang kmal. Kede mo udoud me ko kumdasu. Diak, kmal di kedeb el mesaod er ngii, me a rechad er a Ngchesar a bleketakl me a ng telemall. Aika el kemeldiil er kid a dengar er sel tekoi er a kede mla kmal soiseb er a chereomel. Ng kmal diak kudengei el uasei ngera me a chad sel lekiei el se, el ongebuul e ng diak domes er ngii. E kora lemad e kid a mo rechemud er a okeim me ng dart el telael el mo cheral a keled er a chad el mla mad el mla mo diak a ultutelel. E ng bai se er a lekiei el mengebuul e kired el omes er ngii, se er a ngar er a hospital, me aike el rokui el so. E chelecha el lemad e kede mo dmak, e a ta er a kmal chetik, ngak a kmal ak ouchais el kmo ng betok er a 10 el kemeldiil el involve er ngak, me aike el kebliil el ngar er ngii a mlo er a point el mo soak el mo oltutakl er a rebebil er ngak. Especially tirke el sel lochedal a chad, me a lechub e merengel a chad me a lechub e ng. Sel bo er ngii a mechudel a kmal betok el udoud, e diak soak el omes e ng kmal kuk mekngit el chais. E ng kmal mo, kang, e merekong e tir a orreked a udoud, e diak bo longkad a blas, o, hale, e dirk mle a rua invoice a rua Surangel, meker, el mo ta el Sunday, ng eru el Sunday. E a bo dobetik a blals e ng locha ngar er a 20 el telael, a 25 el telael, e melechul a 100 el telael. E aike el best el bo. E ngii a kesib a rengul e ng ousbech er tia aika el plastic. Hal, ng dimlak a blingelem, sei kid a uchul. Ng diak, me tia kid a mondai. Tiang milkerang mo uaisei. E ka medengei, e le tiang a kmal omes er kau sel mo ngerachel a kemeldiil. Tia el mo dechor e omes el uasei ta el mle tela el me aikang. Ng kmal di omeruul el chais, kede, ng sebeched el uasei kede politics er ngii el di meruul el chisel, e mera er ngii a diak, ngera me kede omes a ngeseu er a rechedad el mei er a ta er kid el mla mad. Why? Ngera me kede ouchais er tia el beluulechad el uasei ng kirel, ng diak di meluk el lsekum ng mera el mekngit a rengum, di mo odersii a ngeseu. E diak docholt el uasei ng tela blals, di dongudel el uai a se a mekekerei el dorael el mei, di sei kid el blals el mechudel a udoud el mei kang, e ng merekong. Ng di ka hale kbeskemiu tia kid. Le ng a tekoi er a tilechang a process er a kuk siukang. A bai kulekoi er ngii a uasei tiang part er a out migration, tiang part er a, part er a economy. A economy er a Belau, ng ngar er ngii a le ng sel ledu el uasei a senator a a mo er a ikel kllolem e 50 dollar a chimo me 300 dollar. Se ng ngar er ngii a mle ken a dak bai bo dlos. A dak di ta el shopping mall a mle ken. Me a restaurant el mle meruul a kall. Ng kmal di omeruul el chais e merekong, ng diak a ngodech. Me a tekoi er a economy, me a tekoi er a economy ng kirel ker. Ka mle mo er a tekoi er a economy. Ng kmal telemall a economy, ng di ngii me a 100,000 el kmal midokl er a uchul me ng mla mo kirel el omdasu e a le, kora di kuk mla mellak me tia kid a kumes. Ng kmal mechas a renguk er kid a chad er a Belau. E kmal study er ngii er a ikal 35 rak el kar. A kumes er ngii el uasei kid, sel bo dedak, e kede mo uau, kede mo mengebelung. E sel bo di bedengel kau, e kmal ungil besum, e kid a kot el mlo meselachel. Ai, ng betok a ikel tekoi di bla bo di arisok er ngii er a Belau, el ikel kuru e kede mekiis el mo kakoad, aika kid el mondai er kid er a ua IPSECO me a ua betok el ikel mondai er kid el bo er a, ia, ida er ngii. A kumes tia el tekoi er a kemeldiil el mo er ngii. Me ak kmal olengit er kemiu a rechad er a Belau el orrenges. Lak el ikak, ngak a melekoi ikak. Mo omdasu er tia el tekoi. Kired el stop er ngii. Kired el stop er tia kid a ikal delengerenger el udoud el dongoit, e bai sel chad, e ngar er a hospital, a lechub e ngar er a blil a chebuul, e bo desa. E lak demad e bo di meruul chised el ouchais el microphone, kemiu somiu el olab a microphone, telemall el tekoi. Ng diak le, se kid a le kbeskau a process er a kemeldiil. Me ng me, e mechas er a blai el uasei aikang a 13 el beldelek el. A kot el uchul e a ngka el bechil a odak a kmal mlo mesaul er kemam, me aika tedobech er ngii a teletelel. Me a rengelekel a kumdasu er tia, aika ngar er ngii a earmark. A question er ngak a uaseng, aike ng ngar er ngii a meklou a belkul. Le ng aika el beketel a udoud a tedobech er ngii a ngar tirka el molekoi er ngii el uasei merengak, merengak, mesekak, mesekak. Di tedobech er ngii a tirke el mechas er a siukang el mla er tiang. Kede mereng a sulir tirka el ngalek er a Olbiil el mle me te tauasir a blid, e mengetmokl er a blid, e mekerang a delengcheked me a chelsengud, me sei kid el sils, e ng di ua aika el graduation el mlo er ngii er a Elis. Kede oltobed a certificate er tir. A issue er ngak a uaseng, a lsekum a value er a buch el sechelenged a 20,000, ng sebeched el di ungil a 300,000. Aike ng mekerang e ke correct er ngii me ng ke mechar sel Toyota el that's where it's worth. Ka me de kerir a chad er a Keisar, se mo er a Keisar kid, oi, ngak a kumdasu, e a kerul a education er a lengalek. Tia kid a kulekoi er ngii. A chad a kirel mo sebechel di ngii el mederngii, milii, e mekelii, e mo meruul a kid el tekoi. Tia lak dosisecheklii a rengeleked, e te di mo follow er kid el te di mo blals. Te di mo blals. Kid a diak kid el chad er a Belau sel kumes er kid e ng diak a sense of responsibility er a save er a ta er a udoud. Ng diak. Kede di kngemediil el mo diak. Kede kmal mekngit er sei. Diak saul. El mla mo imuul el mei er a kabelment er kid. Kede di olengit a ulimoim er a bek el beluu el di mengang e mo mei e merekong. Ng diak doureor el osiik a cheldechulel e de mera el mo independent. Se kuk ta er a issue el kmal. Ng uchul a ureor me a tekoi el mo sebechel el osiseb a udoud. Ng uaisei. Mo sebechel el ousbech. Me ng di chad er a blid e kmo e kuk mo ua ngak e te kmo er ngak el uasei, ng diak klou el udoud e ng ngar er ngii a ududem. You know, te mla bes el kmo se ke mla kora mo er ngii a ududel a. You save it. Ng diak. O, me ka medengei el kmal ngar er ngii a ududem, e bla kmo er ngak el uasei diak a ududem, ka medengei el kmal ngar er ngii a ududem. Ak kmal kora concept el uasei. E le ng ngar er ngii a rechad el mengudel. A ngelekek el ngar er a Merikel a kmo uasei a lsekum ke make a $15 an hour, me mesuk a over 1,000 er a week e. Ng kmal sebechem el meskak a ta er a udoud er a kuk bo visit er ngii. E ng uasei, ke medengei el olengit tia el blik el mo ng tela, me ng tela ng uasei, 1,200. Me ak uasei kau a di kau el tang, e ngera me ke kiei er tia el blai el uaisei. E ng uasei sei a kuk level er ngak a lsoak. So I work for it. You know? Ng diak, me ak uasei ng kmal ungil. Me sel omer Belau a mo kiei er a hotel, e ng diak kuruul er a blai el mo accommodate. Ng diak, le kired el sel bo de merek e kede mo merak er kid el uasei ka me domes er ngii. Ngka el odak. Me a ngar er ngii a mechesenguk, Ng mo osiik a udoud, ng mo er a Bank of Hawaii, ng mo er a Sparko, ng mo er ker. Me te melseterir e mo udoud. Sei. Uaisei. El sei kid a kede omes er ngii, mo sei el se ng ngera el economy bo lerebet er ngii. Ng ungil er a bank, e di me rullii a ues er ngka el mengoit er ngii. E tir a mengerem. E kid a di menga er a dibstou me a lechub e di mla mo diak el ua ngera mo donga me klou el telkil a raklel a chimo el benia. Me kede omes er ngii el uase ka me de bo sel economic side er ngii, se ng mo ungil er a siobai. Me a siobai a mad udoud el mo er a mo tax er ngii, e me mesiou er a rechad. E a kuk de bo er a siukang. Ngka el ngilai aika el udoud el mong e kmal remous er tirke el chad el ua bo el sechal er ngii. Me te merous, e mla kaukedong a redil el meoud aika el udoud el mo er tir. E sel lengai ngike el tang el uasei, ke grade A, ke grade B. Ngak a 1000 e a bechim e ng tela. Ngak a 300. Me sei kid a ng kuk mo er ngii a mondai er tirka el buch el sechal, uaisei. Uaisei. Me ngak a oumera er tia el uasei a tekoi er a Belau a kmal, kede mereched el adapt a beches el uldasu. Me kede ng ta er a klebesei e te se kede mo diak a dengar er a toluk, kede mo er a ta er a, le ta er a meteet el mechas a mo tak er kid el mo. E mo dikeam, ke se, e le ng mo diak a telkil, ko mo er a Tupperware. Mo se surak el bus a Tupperware, kemam el four wheel drive. Ngar er ngii ikel ochim, ongeteklel. Kid a soad el di omesiich tia el tekoi er a. A ng di, a kumdasu e ng diak el tirke el chad er a economist a mesaod er tiang. Kede di choitii tia el government er kid e kede nguu el choitii er a siukang, e a siukang a mla mo diak loltirakl er a siukang, te oltirakl er a economy. Te mla mo mengedecheduch el oltirakl er a Surangel, ng diak longedecheduch el oltirakl er a siukang. Sei kid a kisa el uasei, se ng chelebuled e ng klungioled el. Chelebuled. Di el siukang a kuk tebel a llach el locha er ngii er a Oreor, e ak dirrek el teblo el siukang. Ngar er ngii a uldid el llach el di ngar tia el mo. A diak lemengodech, ngalek el sechal, ochel, ngulechel, a diak a sebechir el change. E ngar er ngii a uldedelit, oltirakl er a remerredel. Te rullii a bersoech a oteklid el mo er ker me ker. Me sel ngka el bersoech a mla tungid er a Oreor, me ng kede merael, merael, merael. Ng di bersoech a charm e kid a chad, ng kired el mengetakl er tia el mo er a. Ng diak a ulak melekoi ikel rubak a kmal. Mera el ngar er ngii a mla happen el mei er ngak el. Ngar er ngii a ta er a olek el mei el uasei, sebechem el mo komeker ngak. Ngak a soal mo meleng a $5,000 a Bank of Hawaii. Le te mla mo, te kmo er ngii el kmo se ng kmal sebecham el meskau, ng di ka diak mo oureor. Me ng kirel ngar er ngii a chad el mo. Diak mkomeker e ng ko applicant. Me a kuk er ngii a se, tiang mo ngera el udoud. Ke mo meruul a business, ke mo mechar a mlai, le ng usually sel taem te kmal. E ng uasei ng diak. A delak a dilu el uasei ng kirek el mo mengoit er eim el telael. Ng diak, ng betok er eim el telael, e le sei kid a kuk bo mnguu el mei, me a lmo ngmai el mei, ng mo uaisei. Me chelechang ngka el buik a melsiich el diak loureor, e melsiich. Le ng oltirakl sei kid el tekoi. El diak el bo er a kelel, me a lechub e ng klel. Ng mo er tia kid el tekoi. Me a ulak kmo sei, ng di kora education el mo sebechel ngike el buik el uasei. Tia a diak el sebechel el tekoi, le diak a job, diak el sebechel el rullii tia. Me ak kmo sei ka olediu a omdu er ngak el uasei, msain er tia el babier, e bo kbei er a loan, e bo ng diak a mo. Ak kora melatk e tia el kerim e. Ng di el okedei second er kid e tia el subject. O, tia kid el, le ng, a kumdasu a di, ng diak a ngodech el keruul tiang. A di beches el keruul tiang, a se ng kired el mo, especially a remeteklel a kebliil, remeteklel a telungalek, remeteklel a beluu. Aika kid el mondai, le ka ngar er ngii er a klechad er kid er a ngar er a ongalek me a telungalek me a kebliil. Ng locha kid el mo er a temel el cheldecheduch e mesaod aikang. E kired el mengeteklel a uchul me mengeteklel a kebliil, a uchul me mengeteklel a cheldebechel. Aike kid sel dongeteklel kired el omes a cherrengelel tiang, e tirka el members er a kuk chad er a taxi, me a chad er a omenged, me aika, ng di kired el omes aika e smart, e se, ng mo kired el spend a time el kasoes a cheldecheduch, ng diak de mechesang el di ngar er a coffee shop me a rubak el di kautul, me a lechub e kede ngar er aika el cell phone me aika, ng mo kired el spend a time, hal kuchais er a tia kid el incident, e bo er a idung er tiang. Ng ollam el ngar er a ta er a beluu a mesiksik. Me aki mlo kldibel a last week e mlo a du a sengkak el mo er a. E a rebebil er ngii a uasei ng diak, e mla. Me ak mo, me chelecha ka hal. Ngka el lsekum ng mlad er sel beluu. E ak medengei el uasei kau el obekul er chelecha el mle uasei, kau el telokl er sel kmo mla bedengel mei, e kede mo dengchokl er tia kid el blid er a kebliil, e mudel a lluich el telael el kluk el mengkad a blals er a kelel. Ng di chelechang kuk mlo mtechar er a besum e isiksik, ngera me ng diak el sebechel el kudmeklii. E a kuk telemall er ngii me aika ng mo kelebus, di a klengar er ngii a, e ng ta er kid el diak, e ta er kid el mo chiit. Me ak mo, ko se hale du, te kim lo kautoktok el meringel mo, hale kuker, ak mo mlak. Kede mecherei, mo iek er sei. Me ak sang, tilai. Me ak, el a kid el ngar er ngii a uchul, me sei a uchul a klebelau er kid, a tia el telungalek er kid, tia el kebliil er kid, sel klaukerreu, sel omengull a dongered, sel kausisbech e kaingeseu. Me a uchul me ak kmo sei, me ng di kired kid tiang el cheldecheduch, e a lsekum ng diak el cheldecheduch, e kede uaisei kid e ngii a mad sei me a lechub e ng mekerang. Me chelechang kede mla metik er ngii a kurrenges er kemiu e mla metik er ngii el uasei, ng dirkak de sal mo medengei el uasei tia el kemeldiil e ng klungioled, ng tir, e te dob a oumera el uasei tia klungioled, a te dob a oumera el uasei. Me a lekok mo melekoi er isei, ng di a bai ke understand er ngii a uasei, e klou er kid a mlo omals er kid e mo klou. Uaisei. Sei kid a bai. E a bebil er a ikel blals, a bebil er tia el mechesang, a ikel blals el bo deharau, a diak a ta er ngii el take care er tirke el milengoit a tekoi el udoud. Kede di take care a ikel ngar er a bebul a tebel el blals. E a bo lemedei, e kede remous. Oi. Ngar er ngii a ongadeding me a buchel sechelenged me a saengir me a ikang. Ng locha ungil. Hal, di subject el di kbeskau a last el subject. Di 1 second el three. Sel tekoi el uasei a resenator a mo itoki me kluk me a tela me a tela me ng edei el dart. A di ta el klungiolel tia el kisang a tia kid. Sel dala a kuk tuobed er a chimal tirke el betok a ududir el mo er tirke el kuk mo sa ududir. Sei kid a klungiolel. Kede share a one dala. Kede share a one dala. Sei. Okay. Diak, ngak a ulengerachel er a mechesang el kmal di kim mlo merek. Ak se ka lemei blals, el mei blals, e ng ngar er a 20 some thousand. E a belsem er a hospital, 25,000. E aki udelii a ngesonges er a blals. Me ak uasei a kot e bo mo klai kal er a blals. E dosiik a rolel el uasei, mekerang, e kede ongtir a Olbiil er a Kelulau, me rullii tia el insurance el omad er a ta er a beluu, me ker, omad er a Belau, el ngar er ngii a otsorir er ngii el ngar er a blals. Me ng belkul a sei tir a kede di a lost economy. Ng diak, me ng bai mo sei kid a tang mo uleng mo kekerei tia el siukang. E ng diak mo ngkad a blals. The 25,000 a dikea mo ngkad er ngii le insurance er kau a mla pay. Ng diak kede nguu er a siukang el nguu er a government. E ng diak di mlo diak el sils. Ng di sei kid a uchul me ak omdasu el uasei ng mle kiram el osisiu tia el tekoi er a klobak me a democratic government el mei me aki mesaod er ngii. E dirrek el mlo mera el uasei ng kired el nguu tia el kemeldiil el mei me kede mesaod er ngii le sel mo mekall er a beluu er a Belau er a chelecha el sils, e ng mla mo diak morrenges a chelitakl el ullibech a rechad, me ng mla mo diak morrenges a ngerang, ke kmal di orrenges a subed er a kemeldiil, me a chais er a kabelment e merekong. Dikea a life er kid a mla de le tir el ngar sei kid me ng kuk di somam el nguu el mei e ng kuk di denguu el mei er kemam e a rengelekam a mla mo, ki bla bo mekerreu er tir el me part er tia el siukang er a chitel a udoud. Diak a betok er a mekekerei el chad a mengetmokl er tir, sorir el chemiis le ng diak el sebechir el own a udoud el oterekokl el uasei ng tela a ki mo ousbech er chelecha el Sunday, e tela mo er a blimam. Ng ngar er ngii a ikel di ikaikid el kllolem er a bek el Friday. Me aki di nguu el mo er isei e medechel a 10 el bung er kid. E ng ngar er ngii a chimo el tekoi e a chad er a bar kesoak el moruul er ngii, e soak el mo uldesuem er ngii. Le ng kora kmal mesisiich el ngar er a social media el mesaod er ngii tia el photo contest. Ngera osengem el kirel sei, ak meskau a di eru el bung el mesaod er ngii. Ngera osengem el kirel sei kid el tekoi me ke meruul er ngii le ng betok el ungil siasing a mla kaitebetobed er a beluu er a Belau me ng mla ta el tobed er a meklou el simbung me tia el blai a mla tebedii me ng. Ngera kora mle osengem e ke kuk olengeseu er a rengalek er a Belau el kirel sei kid el tekoi er a social media? Mesulang e kora idung. A kot, e se er a retire a 2013, e ng diak a chad er a eai, ng diak a chad er a sers, ng diak kulatk a itabori. Me ak di ngar er a ikel blil el omlim kald, e di ose mekerang, kede di mle tia el brain er kid a di active. Diak lemad. Ak di bechii a Belau photo group, Belau Unlimited photo group. Ng 50 el telael a members er ngii. E oltobed a siasing el kmal mo betok me a kuk me kuk di bechii a lmuut el chimo el uasei Palau Best Photo of the Year 2013 e merael mei and beyond. Te mo dirrek el mo er a 2000 a. E mei el kuk mo uasei kirek el mo melai a siasing er a remederir a chad er a Belau me save. Me ak rullii a uasei medal a chad er a Belau. Dirrek el mo 2000 a members er ngii. E ng dirrek te dirrek el durokl a. Me a mederir a chad er a Afrika me ker a kultura sel. Me a question er ngak a uasei. E me ak uasei. Tia ikak di meruul di uaisei. Me ng mo betok aika el group, me a group er a kall, me a group er a chelitakl. A le me kdibechii tia kid el kumes e ng blechoel ngar er ngii a sechelik el oldurokl er a ikel photo contest er a beluulechad me a belurir. A le klelei ikel Belau. Se er a February 20 er a this year, e ak mle kot el open er a group er a sei Palau Unlimited Photo Contest and Beyond. Di kuk ngar er ngii a mei er kemam el disagreement, ak try el accommodate er tir el mo tailor er ngii el mo di Palau Unlimited Photo Contest. Me ng metik er tirka el kim dak el eua el dart me a derengel, el di team er tir a camera DSLR, aike el ua mirrorless, e a rest a di ngar er a cell phone. Huawei, me a iPhone, me a Samsung, me a betok a cell phone er a beluu er a Belau el ngar er a taem. E te mla mo start el compete e ng ua lousbech er ngka el Samsung, me aika el cell phone, me ng ngar er ngii a ngalek el redil el ultebedii a taoch er a Ngeremlengui, ak milchuid er ngii. Merael ungil sel. Me ak kora melatk el uasei, a next step, e a Ngirmang a rullii a charter, e aki mo me rullii el mo non-profit, e merekong e solicit a donations me a. Ng di chelecha PBA a mla kongei el mo donor, $10 every 2 weeks. Di sei kid a kerik. Ng ngar er ngii a archive el sebechel a ngii di el chad el semeriar el me soiseb, me mesa aika el bla mruul el rokui, aika el belkul, aika el bla mbasech. Ng ngar er ngii a kora website, ng archive. Kemam el kuk tia ki mad er a siasing, di ki semeriar el omes, ng sebecham el kuk di mo er a internet e soiseb el mei me a. Di free el omes. Ng di ngar er ngii a mle ngelakl me ak metir. E ng ocholt a siasing el rokui el bla kmai. Oh, I see. Sei kid a kusi. Okay. Ng di sei kid a kusi. Belkul a sei it's cloud, saved er a kmo ng ker. Ng diak me kulengit er kau el uasei ng diak me mrellii el mo hong el ngar er a sel soft copy. Oh, le. Sebeched el di mo open er ngii e ng hong el page 1 me aikang me a, aike el rokui el siasing el mla mengai me a ngar er ker. E dirrek el beskak me kuk ruul me a hard copy el mo, o book el sebeched el kuk nguu el oleng a tir, sel lak domes er ngii, kuk klebo. Ng diak, le sei kid el mle der, a uasei, sebechem el omechar er a photo book er kau, $47 a cheral. Ng di sel obo er a Facebook, a uasei, Belau Unlimited Photo Group, e open er ngii a ikel rokui el bla er a day one el mei el. Okay. Tia sei a klou a belkul el somam el mo, sei, a kumdasu a rechad a sorir el mo medengei a kuk question el mei, sei, tiang meruul er ngii a Adelbai er a Kesoaol el mo er a ngerang. Me a lsekum kom kora medengei el uasei ng sebeched el ask er ngii el oeak a Facebook, me a address er ngii er a email. E ng meskemiu a teletael, e ng mesa ikel rokui el siasing el mla mengai, e kuk have your own fun with it. Me mo ungil a rengmiu el omes er a klebokel el Belau, me a klechad er ngii, me a teletelel, me ng tia el beluad a kuk kirel a beluu. El kid el group el Black Rule, a bek el tutau el blekiis a chad er a Merikel, Europe, Ngker, Asia, e click er ngii, omes er ngii, e ngii a mei er a ikel rokui el siasing er a elii. Uaisei. Ikel mle put er a. Diak, kmal sulang er a kmal ungil program, aki mera el uasei. Kede di kaititekangel er a tekoi er a politics, te kuk beches el tekoi el kumerang el uasei ke. A sebeched el di mo terir a remeduch, e me aike kid el ngar er a folder, me a rokui el odektak, e me a mo archive te kuk. Uaisei. Ng diak, sebeched el kuk next el mo er a graduation me a telkib el, diak, medechel a ta el bong me ak meskau me ke a lsekum ng ngar er ngii a tekingem el kirel a Sotsingio Ski er a Belau. E a sils e ng mla er ngii a Sotsingio Ski me a lechub e ng omelilt er a graduation er a Palau High School, e kuchais er kau el uasei ng 106 a rengalek el ulemuchel er tia kid el 12th grade er a tia el mlo merek el rak, e a letobed e ng 104. El ua terung a mlo diak el sebechir, tuobed el mlo diak el sebechir me aike el uasei ng required credits el tuobed. Ng kmal a kumdasu e ng ungil teng, e ungil chais er a Palau High School, a principal me a resensei. E merekong e chelecha el sils e ng kmal ungil, ak dirrek el ouchais e ng kora mekngit el kulekoi a Adelbai. Ng di Olai Uludong el ambassador er a UN, a mla er a graduation, mle guest speaker. Me a lo. Tia kuk mle soam a dosaod er ngii, e? O, e merekong, e ng di dirrek el kora kmal mekngit a renguk er ngii el kora idung, le ngike el mle valedictorian a ngalek er a Huriping. Me ngike el ongeru ngike el Vincent Sansoterian, me ng dirrek el ngalek er a Huriping, le demal a half Palauan, half Japanese, e a delal a redil er a Huriping. Me ng kora kuk mekngit a renguk er sei kid, e a leko kuk ngike el mle valedictorian er a Emmaus a buik er a beluulechad. Ngalek er a beluulechad. O, ngalek er a beluulechad, me ng kora mechas a renguk, me ng kora mekngit a renguk er ngii el tekoi, le ng uaia de kora di robetang er a beluad. Ng di ng kired el smisichii aika el skuul, e ng di domes er a PCC ng ungil, ngike el mle kot me a ongeru a ngalek er a Belau, me kired el smisichii a skuul, e sei a di ta el kerul, Bo el betok a ngeleked el ngar er a bab a skulir, e lodengei a information el oeak aika kid el media, bo el beluad me a teletelel, bo sebeched el kmal mesaod, e kid a nguu tia el beluad. Ng diak, kmal mesaul a Ngirmang el congratulate er a rengalek er a skuul er a Belau el rokui el tilobed er chelechang, me a mo tuobed er chelecha el mei el Sunday. E becherei a tekoi er a economy me a tekoi er a uldesuek e udelei Wilter e ng tirka el teru el rubak a ngilai kid el. Ng diak, ak mla metik er kid. Ng diak, ak mla metik er kid el uasei, kede mo rullii tia el show er kid el mo subject a de pick er ngii e finish er ngii. Finish er ngii. Ng diak di el ta dodak a teblong el dei, ng diak el sebechel tia el mla meruul er ngii. Le aika meklou el issue. Betok. Ng diak, me ng uchul me ak kora di milechii kid me kede di kiei el subject er tirka el teru el rubak er a ta el sikang. E chilitii a tekoi er a economy me a. Ng diak, ngak a kmal di mle soak el mo melekoi er a, dimlak kulekoi er ngii el mekerang, di mle soak el mo melekoi el kirel tia el housing. O, ng di a temed a mla mo diak. O, I see. Ng di ngka kid a director tia el blai el uasei ng sebechem el oia telkib el uldesuem er ngii me a next week a dmei. Tia kid a uldesuek el kirel. Kmal ungil ko a merael el mechar er ngii a ureor. Oi. A di kulekoi er ngii a mle uasei tia el program a di ta el kora kngtil kisang, ng diak el kngtil. Ng kora ua el mesonges er ngii. A tia kid el tekoi. Ng tekoi er a rullii tia el tekoi me ng mo permanent el omeruul. Le ng a kumdasu e ng ungil a blo el ngar er ngii a subdivision er a bek el beluu. Me a rechad el mei, ngalek er a skuul tuobed el mei el diak a blirir, bo el kiei aika el housing. El mo er sel bla bo lsebechir el nguu a blirir, el move out e a blai el medechel. Me a lemei a tourist me loleng me ludoud el mo er a ikel state. El kldmokl el nglemull e lak el metemall. Ia, sei kid a. Le lsekum kede di mei aikang, e a uriul er a 20 years e kede lmuut el me kldibel el lmuut. I see. Sei kid a ta er a ki mo omdasu e sei a kot el klou el tekoi el kim kired el mesaod er ngii a tekoi er a housing. Ng di aika el teblo er a tekoi el kim ulsaod er a ta el sikang a meklou el tekoi el kuk ngak a kumerang el uasei ng tekingir a dersta me a dersta el chad er a Belau el diak el kirir el mo cheluch, me a diak el kirir el mo cheracheb, me a diak el kirir el diak el ngar er ngii a llemeltir er a klengar er tir er a tekoi er a ureor. A uchul me aki kora kmal mle soiseb el mei er a tekoi er a klou a siukang me a kabelment er kid, e dirrek el mle soiseb el mo mesaod a tekoi er a kemeldiil. Ngike el bebil er a tekoi el kired el kausisechakl er ngii le ng diak di le tekingir el kuk kabelment er kid, ng mla mo tekingir er kid el rokui. Chad me a rengelekel, me a chad me a rengelekel. Kuk tia el techall e kureng a sulel a Adelbai er a Kesoaol. Mlo sebechel el mei me aki kuk kausisechakl a bebil er a tekoi el kired el kaiuerenges er ngii, me a Ngirmang, Mister Wilter. E olengit er kemiu el rokui me a lsekum ng ngar er ngii a omungil mesang el bung, ng charm, ng sils, e ng ngar er ngii sel photo contest er a beluu er a Belau, sebechem el mo member er ngii. Me a lechub e ng kuk soam el di enjoy el omes a ungil siasing, e meskak er a Adelbai er a Kesoaol e ng ngar er ngii sel website er ngii me lochotii a botang el obo mtuu er ngii, e ke mo er sel book archive me komes a ungil siasing er a beluu er a Belau el rokir. Ng tia el techall el mereng a suliu, kom kmal mesulang, e sei a kuk kausisechakl er chelecha el sils, me chelecha el mei el Sunday. E congratulations el mo er a, ak lmuut el uasei congratulations el mo er a Limen Ngedebuu, me a Madison Ngirmidol. El tir a future el chad er a kausisechakl. Me kom mesulang me a next week. Okay.